Herkese merhaba. Yeni yıl coşkusu sürüyor. Setteki arkadaşlarıma küçük hediyeler aldım. Onlara vereceğim hediyeleri. O zaman hadi gelin. Evet, yılbaşı hediyelerini veriyoruz. O zaman Lea'dan başlıyor. Al bakalım. Çok güzel. Teşekkür ederim. Kolye. Ne kolyesi? Orası bilmiyorum. Bir dakika çıkartayım. Yaşam ağacı. Aa, Evet. bilmiyordum. Çok güzel. Rengi de çok güzel. Bayıldım. Teşekkür ederim. Niye şu an ortam enerjisi bu kadar düştü? Bilmiyorum, sabah deriz yani. Daha uyanamadım.